aphan abangke itum kachinghon maiphu kadai Khoyar Sing Terang aphansi apor pilo, laso along kacherapdunji abangke Harsing Teron akehai lapen dak maiphu Molongkom Aji, labangso maiphu atum si alangli along cherapdun. La peningkan arjok meset me-et pen kedo thak mesenji aphan Arnam arni kachepame labangso amei amei along nangchetongdun Sarupathar IMAC, Karbi Anglong Autonomous Council along MAC, lapen ke labangso amei kachepatirpipon itum kachinghon-ai Rashtriya Swayamsevak Sangh along keklem abang itum kachinghon-ai Harsing Teron lapen ke bangso amei along nangchetongdun Karbi Anglong Autonomous Council along Chairperson Rosmi Teronpi akehai, Board Chairperson Silpi Singha Siring akehaipi, lapen ke labangso amei along nangchetongdun ilitum dak Bokolia Municipal Board along Chairman Sing Teron akehai, lapen ke alangli along kacherapdun Vice Chairperson lo Kalita Saikia akehaipi, lapen ke dak Langpher havar jutang amei amaiphu kehai Timung akehai. Dak Molongkom Aji along isi la Karbi anima aphuthak pachethangji aphansi ilitum isi jaimek denglo. Laso jaimek along ke aningkanvang ta nelitum klemver. Lasi penang aningkan abang ke dak Molongkom Aji ta ingdeng hini lo, mane lason Karbi Jutang Arat mahang kethek arni kalam. Lasi Karbi Jutang Arat mahang keseng nangkok aputhak ke alam thikila pulo. Nelitum chemathadun non kimi atum kosonsi ilitum ta nim ahormu kachirimvet, Karbi anim kachirimvet kethekji ma. Laso along nelitum ta pangrumdunte rat aphan thedung thedung pine varsai keklem thekji akam japon thekji ason si nelitum dak Karbi anim kepangrumji aphansi nelitum ta Jutang Arat Amei ta seng. Lapen penang an ke nelitum ingdeng 11 anlo Karbi Jutang Arat Amei amahang kethek arni. Ako laso amo pen nelitum matha pen mane isi hini ang ajaimek enpon nangte. Laso ajaimek along abang ke nelitum kechengsi lo hala Rongketong Arani pu isi enpon nang. Rongketong Arani isi klempon chenglo. Lagi kechengsi Joysing Doloi alongsi klemlo. Laso Rongketong Arani ke lapen di Diphu Club lapen Diphu ala Gop Boys along, lapen ingdeng phli arni ke Molongkom Aji alongsi nelitum klempon. Seta penang abang ke nelitum Rongketong Arani abang ke klempon un-edetlo. Mane KCS atum aphan ta ilitum kadokave kacherap kachetudun. Lapen nelitum dak kirung kerek pen chenglok katur adi pusi nelitum Rongketong arni abangke klempon thekthedetlo. Lasi jutang raikom amahang kethek arni ansi nelitum talon thekchot. Lason lo je nelitum kematha apot ke pangdangponji puke kematha ke dolo. Sitame apor ahutsi klempon thekpo lo abangke. Lasi along along abangke la kesengji aphan ta nanghangbom he. Sita laso sengnam tong thekthelang kisuman along ke. Mane apor ta non kedam kevang alam ta do, lahai amatsi dam thekthelang. Lasi non mat ke nelitum jutang raikom kematha ke lalo. Madu nade KCS atum aphan le pine hampar kori dun kali kacherapdunji aphansi nelitum ke kematha. Mane jutang ahormu ta do-an sitame pangchulim nangji. Lasi jutang along isi abangke dhorom pen a-religion kedokok, kacherap dokok. Abang sitame halatum abang ake cherap abangke alam lailedetlo, sitame nelitum abangke la dhorom alam ta hedi ahin la abangsi keklem la. Lasi je amen ke jutang pusitame halatum aphan ke nelitum mide patora dunji, pini dunji lahai kali, cherapdunji pu abang. Nelitum ako jutang raikom ta ahavar ta hedi, lasi pajo pajo pensi klembomlo. La havar hedi isi abangke lama ke constituency awasi sengbomlo. Singhason ta dolo, dak Langpher aro ta dolo, pen Phuloni aro do, pen Dokmoka aro do, Dokmoka mane la koson lo Mahamaya lo. Lasi an pen hala Korkanthi, la an nangsi nelitum ta seng thekchot la. Ta hala West Karbi Anglong ke nelitum pangdang dam un-e la, klem damde la. Si non abangke lapusi dambom, si klembom. Kevang jilang. Abangke ilitum ta bang bang atum ason ra ning isi dote Karbi akhei ta asap o me jibon pu lason kematha pensi nelitum ta jutang raikom amei pu asong chesengdet. Pini ladak Volongkom Aji along klam along media atum nelitum along kevang ke nangtum aphan nangchorolo. Lasi neli henlo ningkan aseng ningkan ajang Karbi Raikom Amei along akurusar nelitum Diphu pensi kevanglo. Hemphu Mukrang Rasinja abang kurusar neli henlo Joron Sing Teron. Lasi pini vomut vokan ke mesen aput ari thanthili charchung charchak arnam anta aput ari ta mesen serimri terimri lapen vomut vokan angthin anta angphor anta mesen ingchukling se do. Lasi ilitum ansose bor-ipon pulote ilitum Karbi Jutang Raikom atum kecherai, tar mane kekom, ilitum la ansose la ilitum ajutang jubat kepathe, kepathek, kepaman, kepaphi anse kepachan nangji aphansi ilitum ke bor-i nangji. Lasi aron ban asi karkli ke ilitum henlo acho kangthirjirlo, lasi ilitum ansose bor-i nang alang. Lasi neli ahin pen kipuji ke la ilitum angbong setame ining isivet, ingthin isivet, anose abitung dochom, nanglitum le media abitung bo asonsi nelitum kurusar atum anta kurusar abitung ason dosi bidi sore pirthe chethan nangji, lam lun tomo tumi anta kethek nangji aphan ilitum Karbi jutang jubat pirthe ilitum kepachan nangji pulote ilitum cheraivek nangji. Lasi arongtin, longtin setame ilitum aningkan esek pen ta klem nangpo, lapensi klembomlo nelitum penang an aningkan anke ningkan 11 anke plenglo. Lasi la ningkan 11 kepleng anke nelitum la pini an anke la Volongkom Aji along klam along klemlong pen la kurusar kedo-an bang pho Karbi kur pho kurusar anta aning arong aning aje aning kangsam ason dosi ansose la nelitum aphan nangkepudun chokche lele pu atum ta nelitum along vang pen chingki rappet pen ansose klem rappet dam rappet bidi sore nelitum aphan ta nelitum chokche lele do tahai la nangkethanji aphansi nelitum choningri parpiklo. Lasi neli ahin pen ke vomut vokan nangthan-etlo, ningkan esek ningkan ajang keme jakong horang pirthe ilitum Hemprek alam aputhak pen chenglok angton longri longpat keklar keme kelong nangji ansose ilitum ining isivet vete ilitum kam jam chunche. Lasi neli ahin pen la-ansi media abitung atum aphan choro parpiklo, neli lam than lok apot kardom choro parpiklo de. Pini Jomna, Kongjuk, Ruire, Inglong Sarpo, Langdoi Sarpo, Longlai Sarpo, lahan ase si nelitum karkilo, aput ari enpon, mesen, klarsap, klar-et si do, ingthirjir pen klem, amatsi mumut mokan ta mesen, lasi. Neli Langpher Jutang Raikom Amei alongsi neli non chunbang arpu klemlo. Lasi nelitum akemang abangke CM kehai aphanta nelitum choningrilo, non penlo, pen nelitum lo piji. Lasi nelitum akemang abangke dak Langpher si headquarter la Jutang Raikom Amei ke bipo. Pusi nelitum mathalo headquarter hempi lo. Lasi ladaksi la council pen tame scheme ison bak dak pas tala me dui tala tame nelitum hangji, lasi ladaksi nanane atok anu school dun thekthe atum, college dun thekthe atum ladaksi padoji lapen ladaksi bahari labang ason athak asrom ason athak nelitum ta la karkli atum keduk kelak atum, osomar dopik kecharli thekthe dopik latum aphan kepacharli avarsai dak pen piji pusi nelitum kemang doponlo lapen ladaksi bahari hempi semarpo lapen pijo pen ke karkli adhorom do-an atum non amat ke Bharat swadhin longdet pen sami non anta alis avelang mane lason adhorom pu. Lasi karkli adhorom, Karbi adhorom pu hongbidhan along papass ji aphansi nelitum non bedak pen chesong ponpo, hadak anta MP MLA atum aphan choningri si hadak anta nangpapass piji aphansi nelitum jutang ahin pen, la jutang rako ahin pen choningrilo. Lasi nelitum klemji pen pachunji. Non neli kai le un-e ta osomar akai unji, osomar akai un-e ta isumar akai ta klemji, nelitum la klem pamekaji. La non amat ta isi la lun chohang punoi, school a-form le fill up punoi, college a-form le fill up punoi, ladak Hindu chetok nangkok, Christian chetok nangkok, kopilone chetok nangkok, nelitum adhorom non ta chetok longlelang non puta, lasi laso chetok longji aphan hongbidhan along latum ta karkli adhorom latum ta pu papass long nangji. Lasi lason thakthak dhorom so aphan kangthur aphan longdun nangji nelitum ta. Non amat ke langdam pulote Christian aphan pilo, Sikh aphan pilo, Buddhist aphan pilo, lason Muslim atum aphan pilo, lasi lason thakthak nelitum ta longdun nangji pusi nelitum dak pen karjapon, lasi Karbi akhei do-an ta nangcherapdun nangpo pusi nelitum kadokave aphan ta choningrilo. Lapen arong tin sitame la apirthe tin sitame laso ajutang kepachani aphan nelitum bor-ipon lomla non ta. Lasi kevangjilang sita itum klempon pamekaji, lapen ilitum mo aphi jutang ahormu la methang akhei kopipi ahormu ne kangboji dopiklo, lasi lahai ko chihumri thu nangji, lahai arong tin ta dolap nangji si nelitum ahin pen ke CM akhei ta choningrilo. Anpen ethe abangke pining abangke rong ketong bi bidetlo, kedamtang ke rong ketong bilo ningkan phli an ke, pining abangke lapu Karbi Youth Festival atum ta non kedamtang 50 years kechok pukoklo, latum ta la kirung kerek son pini siksak lo, netum ke dak kengdong dang edong ra dokok amatsi netum labang un-elo si karkli ansi klem cholo pining abangke. Than thili chepame.